Aquí está la segunda saca de la yuca vieja. Esto están ya picoteando la comida, ustedes ven, están comiendo solito casi. Para que ustedes aprendan. ¿Cuánto tiempo tienen esta yuquita ya? Esta yuca tienen 20 días. Son del mes de octubre, del 20 de octubre son más o menos estas yucas. ¿Ya? Esta es la primera saca del año, entonces estas van a cantar en este año. Y a la segunda y la tercera saca ya no cantan, vienen a cantar más o menos como para entre junio, julio, mayo, junio, empiezan a cantar la última saca. Estas cantan antes, estas están cantando ya ahora, con suerte en febrero. ¿Entienden? Entonces, ahora ellas están comiendo maíz molido con una comida para cachorro que se le da, pero muy poquita, molida también en una máquina. Huevo, que está ahí. Explique por favor qué es lo que es la comida. La comida esta viene a base de maíz molido, recría, inicial para pollito nuevo de 1 a 4 meses y lleva manzana, conchuela, un poquito de miel y huevo cocido. ¿Ya? ¿Para qué eso? Esto es para que la miel es para adelgazar, afinar el canto de los pájaros, que le hace muy bien. La conchuela es para los huesitos. ¿Ya? ¿Qué es lo que es la conchuela? La conchuela es un alimento como viene siendo como, a ver, como... ¿cuánto se llama? Claro, como la cáscara de huevo viene siendo la conchuela. Puro calcio, la conchuela. La conchuela es de marisco. Eso lo compro yo en Viña y lo vuelvo a moler acá para poderle dar ahí un molidito en la comida. Y todo eso lo comen para que así tenga uno una yuca firme y buena. Para que así tengan fuerza para cantar. ¿Ya? La otra saca se sacaron unas yucas, pero salieron unas medias posteadas que ¿saben qué? Sí. La música de fondo, ¿qué es lo que es? ¿O cómo se le enseña a cantar prácticamente? La música de fondo que ustedes están escuchando es la música de la yuca vieja. Y la yuca vieja está cantada, ahora no quiere cantar, estaba perdiendo algunas plumitas, entonces no he querido cantar, pero tenía un poquito para ti. Eso sería por el momento ahora, para que vean ustedes, ¿ya? Después viene la crianza de los zorzales. Los zorzales los tengo en otra pieza, pero eso se lo voy a mostrar contigo. ¿Esta yuca que está aquí arriba, por qué está sola? Esta es muy demasiado brava, estaba pica pero le pegaba a la otra y le sacaba las plumas. Entonces hay que abarcarla. Todo macho nuevo es muy demasiado bravo para estarlo juntando. Y esto ya no se pueden juntar bien. De aquí puede salir una yuca que cante liso, pero muy buena para cazar. Pero también puede salir una que cante bonito para tenerla en la casa, solamente escucharla. Y sacar yucas nuevas, se dejan como maestros también. ¿Cuál es lo ideal de una yuca? Lo ideal de una yuca es que cante parejo y no esparrame mucho. Que no tenga falla. Pero siempre tienen falla porque no tenemos la parte económica para tener un criadero bonito, con árboles adentro, con de vidrio, donde no sientan ruido. Entonces ahí se pueden sacar pájaros mucho mejores. Eso casi perfecto, pero hay uno le cambia el canto. Para sacar una yuca de canto zorzal se requiere mucho tiempo, un año sobre todo. Tener un zorzal bueno que cante todo el día. ¿Ya? Pero ahí están todas, ustedes las ven,
Están malas para comer huevo y así que hace mucha calor, mucha calor.